Amigos, ustedes recuerdan, yo les decía, lo malo de eso, de que yo te lo dije, lo advertí, lo señalé, yo se lo había dicho, es que al final eso implica que ha habido algo, ¿no? Trágico, complicado, bueno, yo tengo, estamos en septiembre, vamos a entrar a octubre ya. Desde julio yo he venido haciendo señalamientos y alertando que cuando tú veas la barba de tu vecino arder, dice la sabiduría popular, pon la tuya en remojo. Les decía, en Estados Unidos el promedio de contagios diarios era de 9.000, 10.000 aproximadamente. Y la variante Delta era aproximadamente el 25% de los nuevos contagios. Y así fue subiendo, subiendo, subiendo. Llegamos hace par de semanas a 160.000 contagios por día y más de 1.500 fallecidos diarios. Después de haber tenido un exitoso proceso de vacunación que cayó y declinó, y hoy solamente un 55% de los americanos están vacunados con las 2 dosis. Porque en el sur, los trumpianos, por problemas ideológicos, ayer LeBron James fue que vino, que son enredados los americanos, a vacunarse. Y dice, yo no, oigan ustedes, 70 y pico todavía millones de americanos no se han vacunado. En el sur, Arkansas, Missouri, Luisiana, la Florida, Texas, toda esa zona prácticamente del sur de los Estados Unidos, en donde ha sido más resistente la vacunación, no se han querido vacunar, están los hospitales saturados. Y ese ha sido el gran problema. Yo le decía, cónchole, pero nosotros tenemos 50% de vacunados y entonces nosotros sí tenemos, óyeme, lo mejor del mundo y todo el mundo, y ya abrimos el Distrito Nacional y el Distrito Sí, y Güey, y ahora Puerto Plata y Pedernales. Digo, cónchole, es que a mí no me cuadra nada de esto, y cuando me presentan los números me dan que 6, que 5, que 7% de positividad. Digo, es que no se están tomando las muestras adecuadas, porque como en Santo Domingo 60 casos, y en el Distrito Nacional 60, y en el distrito tengo 80% de vacunados y en Santo Domingo 50. ¿Cómo es que tengo 30 casos en San Cristóbal si en San Cristóbal lo que tengo es el 42% de vacunados y boberías como esa? Entonces, como en las encuestas, las muestras no están siendo estadísticamente distribuidas como Dios manda, como debe ser. Bueno, pues nada, antier le decía, positividad diaria, 9.86, casi 10. Ajá. Y los otros días nos salieron con el cuento, que para mí eso no tiene lógica, de que, ya sí tenemos Delta COVID. Ya llegó la variante Delta, mandamos a chequear a Brasil y nos llegaron reportes. Tenemos 5 casos en 5 provincias. ¿Cómo que 5 casos en 5 provincias? De las muestras que toma, o sea, 1 por provincia, fue hasta distribuido. No, por Dios. Digo, el único problema es que el COVID, Delta variante, te contagia con una tasa R0 de 3. O sea, uno te contagia a 8, 3 veces más que la normal, que una persona contagiada contagia a 2. Una persona contagiada te contagia a 8 y a 9. Ataca más fuerte, es más contagioso y todo ese detalle. Entonces, ahora vamos al tema. El Ministerio de Salud Pública ayer en su boletín 558 nos informa, la Dirección de Epidemiología, que se hicieron 6.435 muestras. 6.400, de las cuales 3.700 fueron por primera vez, que es la que importan, porque hubo 2.700 que fueran subsecuentes para darle seguimiento, si se te quitó, si ya pasó, si etcétera, ¿no? Si va de viaje y tiene que hacer de la muestra. Entonces, de esas 3.700 muestras de por primera vez, aparecieron 465 casos. ¿Me está entendiendo? Ahora,
465 casos para una positividad diaria de 12.57. 12.57, camino a 13, número fatídico. Y les decía yo a ustedes que llegamos a una meseta y estábamos ahí 5, 6, 7 y decía, veo una resistencia a la baja, algo está, aquí hay un maco, algo está pasando. Algo está pasando, esa resistencia ahí, y los sitios repletos, y la Sarasota con todos esos bares ahí en la plaza universitaria, y paso y veo el jumazo de la juca, y el lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo, lunes, martes, miércoles, y lleno todo el tiempo ahí, digo, ¿de dónde sacarán cuarto? No me voy a meter en eso. Pero el hecho era ese, digo, las autoridades que están haciendo, no dan seguimiento. Chile tiene 1% de positividad y el 1 de octubre es que va a declarar la emergencia. Uno, lo vimos ayer. Y va a mantener equipos de seguimiento, de monitoreo, de detección, de separación de los enfermos, para que no contagien más. Ven, ahora vemos, y yo por eso decía al principio, no me gusta decir, te lo dije, pero lo vengo diciendo, porque no es un día, es que es todos los días. Desde julio vengo con la cantaleta, es ya una cantaleta. Digo, las autoridades no están haciendo lo que deben hacer, tienen que ser proactivas. La gente no se está vacunando, están los sitios vacíos. Decía, tiene que hacerse algo. Las medidas no están incentivando a la población, o la zanahoria o el garrote. Todas esas cosas las he dicho por acá. Diario, a diario, porque no es que es una sola vez, es que es diario que lo digo. La zanahoria, el incentivo, usted para estar aquí, decía, formen equipos que vayan a los bares, usted presente su cosa de vacunación, no, vaya para afuera, o si no se lo llevan preso, le ponen una multa, lo que sea, como en Puerto Rico hizo el gobernador, como se estableció, háganlo pasar la vergüenza al menos, aunque vuele y se meta por atrás. Aquí somos así de tigre supuestamente. Lo que pasa es que esos tigres son los que van a ir al cementerio, porque la variante Delta, 25 veces más probabilidad tendrás que vayas al cementerio. Y 17 veces más de que vayas a hospitalización, con un tubo metido por la boca. Ajá. Ahora entonces, como dijo el cuento del ciego y el tuerto, ¿verdad? Cuando se van caminando, que le dice, cuando lleguemos allá, vamos por una fiesta, muchas mujeres, muchos romos, muchas cosas, cuando lleguemos allá, pero yo soy ciego, digo, no, tú cuando que lleguemos tú dices, buenas noches señorita, ajá, está bien, y nada, ellos se encargan de ti ahí, cuando lleguemos y vamos por un camino, entonces cuando va el tuerto adelante, el tuerto con un solo ojo, va caminando y el ciego agarrado de los pantalones atrás, van ahí los dos y agarra una rama y se le mete en el ojo bueno al tuerto, y lo puño en el ojo bueno y dice el tuerto, ahora sí llegamos, y dice el ciego desde atrás, buenas noches señorita, ahora sí llegamos, mírenlo ahí. Entonces ahora nos ha agarrado no confesado el problema, porque con una positividad de 13%, después de tener 2 meses ahí natadeando ahí y sin hacer nada las autoridades, que vacunas, que llegaron vacunas, que tenemos vacunas, que no tenemos, pero ¿qué hace usted con tener la vacuna si no está incentivando a la población a que se vacune? ¿Qué hace usted con regodearse de lo que está teniendo si usted no está tomando acciones proactivas para que la gente en los lugares denle seguimiento? Le decía, aquí usted no ha visto que se le detecte, que nadie se separe. No, estoy aquí a lo que haga remibón. Y ahí está, 99 casos positivos en Santiago, 70 en el Distrito Nacional. Si el Distrito Nacional tiene 80% de vacunados, ¿cómo es que aparecen 70 casos? Y 52 en la provincia de Santo Domingo. Es que, ¿te das cuenta? La provincia de Santo Domingo tiene 50% de vacunados y el distrito 80%. Entonces, en el distrito aparecen más casos que en la provincia de Santo Domingo. Es que no se toman las muestras adecuadas como Dios manda. Ese es el problema que he criticado siempre. 49 en Puerto Plata, y Puerto Plata le acaban de decir que ya va para el 70% de vacunados. 20 en Peravia, 25 en la provincia de Duarte. Señores, aquí hay un problema, señores, hay que cuidarse. Señores, hay que cuidarse. Para mí, esto no es más que el inicio de nuevo de un crecimiento. Imagínense ustedes que esos 70 casos
70 casos en el Distrito Nacional o en la provincia donde hay 52 en Santo Domingo, en esos casos hayan 3 o 4 delta que crecen exponencialmente. Un caso delta te contagia 8, donde tenemos una población, tenemos 5 millones todavía de personas sin vacunar. Es un problema, señores. Y tenemos las camas suficientes, que tenemos 440 personas internadas, que tenemos 98 personas conectadas, que tenemos en UCI 156 personas. Todo eso está muy bien, porque eso es hasta el momento. Cuando llegan como un tsunami. Acuérdense cuando estábamos los otros días, que no había cama para tanta gente, como dice el refrán. Entonces, desafortunadamente, ya sí llegamos. Y yo hubiese querido estar equivocado, pero desafortunadamente los números son obtusos. La realidad, la experiencia no se improvisa, señores. Uno no está aquí, a uno no le pagan por gusto. Cuando uno le cobra a una compañía por ahí, a una asesoría, recuerdo que un amigo mío abogado se quitaba el reloj y lo ponía así ahí. Y cobraba en dólares. La experiencia. La experiencia. Se lo veníamos diciendo, tomen medidas, tomen previsiones, salgan adelante. No, tenemos vacunas, qué sé yo qué, qué sé yo cuánto. Vamos a ver. Ojalá yo estar equivocado, ¿eh? Pero donde yo estudié había un refrán que decía, lo que se va a ver no se discute. Los días por delante nos dirán si yo tenía razón hace 3 meses que vengo con esta cantaleta, es así mismo, le voy a llamar la cantaleta del COVID. Yo empecé este programa el 11 de enero. ¿Correcto? Sí. Y desde entonces yo he mantenido la cantaleta del COVID. Y ahora, en julio, empecé con la nueva, viendo lo que iba sucediendo y lo que ha venido sucediendo. Y aquí nosotros durmiendo, roncando. Y no es que las autoridades no estén haciendo lo que tengan que hacer. Lo que pasa es que tú no gastas pólvora en garza. La ciencia se usa para hacer diagnósticos eficientes, efectivos, como un francotirador. ¡Pam! ¡Pum! Un tiro, listo. Decisiones eficaces, proactivas, no esperar, reaccionar para salir con el corre-corre ahora. Vamos a ver. Ojalá yo esté equivocado. Hacemos una pausa. Esto es Economía y Mercado. Venimos en breve con más.